calon lan yn llawn daioni. Tecach yw na lili ddos. Ni'n paco i fynd i'r Great Ocean Road! Wel, fi wedi paco, so... Lois sy'n dreifo, achos fi 'di colli driver's licence fi. Designated So- driver. Daddy's got me covered. Yeah. Ni pigo lan y car nawr. A bant â ni i hewl mawr y môr. 'Yn ni'n cysgu yn y bac fan 'yn t'wel so yy 'yn ni'n yy fel fel 'ych chi'n galw yy yym living off the fat of the land. Fi wedi cwmpo mewn cariad gyda Awstralia, fel fi sai isie dod nôl i Gymru. Obviously 'nai dod nôl, ond I'm not fucking leaving! I'm not fucking leaving! Oh my God ma' crisps ma'n so good. Dyma ni! Ar y Great Ocean Road. Ocean Road! Great Ocean Road. Dim ond calon lan all ganu, canu'r dydd a chanu'r nos. Sir Benfro. Ma' fe jyst fel gytre. Jyst fel gytre. Weda i rwbeth 'fyd, t'mo' fel nôl yng Nghymru like I'm The only girl in the village. I am, you know, like I feel like I'm quite, you know, I'm a hot lesbian, okay? Fan 'yn, I'd say I'm like a, I'm You're like nothing a, special. I'm, yeah, I'm So ni'n mynd i stop off yn Torquay a a mynd i'r tro. Cael wac fach nawr. Falle gael beint bychan, falle? I ti. Mae'n amser Cwtshi Beis, nag yw e? Ydy. Cwtshi Beis wrth i Elusen, Lois, gwe ta-ra i'r bobl. Nos da. Wela i chi fory. Nos da. Shanghai.